keunikan ikan kakak tua, sang pengelana terumbu karang. Memulai petualangan di dunia bawah laut, kita menemukan ikan karang, parrotfish, yang mencuri perhatian. Warna-warni cerah mereka bukan hanya keindahan, tapi juga cerminan keunikan yang tersembunyi di dalamnya. Bukan hanya penampilannya, parrotfish memiliki peran vital dalam menjaga keseimbangan ekosistem terumbu karang. Dengan gigi yang kuat mirip paruh, mereka mengikis alga, membantu terumbu karang tetap sehat.